Lumbajong Education Block apharman SMDC seke kebi. Sot Recho arong along Rongker karkli mate Thanthili arnam aphan kachepame. Ingdeng 32 Karbi Lammet Amei aphan kachesik kachedang ko-an tanglo ma pu pherangke pen kahumri dam. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta angton pen arju-ik tha. Lumbajong Education Block keparlo Humkre Throksi School Managing Development Committee aphan pini pen Diphu Basic Training Center along nini apharman seke kipi pangchengpon. School Managing Development Committee atum arpu lapen asai aputhak kachiniji aphan pura Diphu Basic Training Center along panini aseke pangchengponlo. Laso apharman Diphu Basic Training Center a Principal Dorsing Timungsi seke kangpu alamthe pachini. Ihum kacharli ahem along toklang avarmon keme kepadoji aphan school along SMDC atum kachirap the-o pusi Principal Timung asangho pen ningjepon. Seke along Diphu Govt Boys Higher Secondary School a Principal Hilary Terang, Rengbonghom Higher Secondary School a Principal Longsing Timung atum chetongdun. Kechengsi aseke along thanbang lapen SMDC ameiphu lapen dunmeiphu atum chetongdun. Aningkanvang ason thakthaksi piningkan lethot ta 2024 aningkan arjon Sot Recho arong along chokle me chodam me, mephun me-et pen kedo longji aphan pura Rongker karkli mate Thanthili arnam aphan kachepamepon abirta Hanjanglangso pen nelitum apherangke Bisnu Lekthe pen birta nangpali. Bokajan Subdivision angkang mate lakha 21 Borjan MAC constituency keparlo anparta Bokajan arongsopi pen kachetebokhet kethenei Karbi arong Sot Recho arong along aningkanvang asonsi piningkan lethot ta ningkan arjon rong mekar atum an aphan mephun me-et chokle me chodam me keso ke-un-e saiphun saidakji aphan pura Thanthili arnam arni aphan kethok kejir pen arnam aphan kachepamepo. Bangso kethok kejirpon along Hemphu Mukrangpi Rasinja akuru saramen Kehai Terang ahin pensi thokjirponlo. Deopani Than akuru saramen Sing Terang, Dhansiri Than kuru saramen Suren Teron, Jia Than akuru saramen Rajen Engleng, Amrajan Than akuru saramen Birendro Rongpi, Sukhanjan Than akuru saramen Thangsing Killing, Horijan Sarpo akuru saramen Riso Killing atum pensi thokjirponlo. Lasonsi kurusar atum pen nangkepachinidun atengke, pini Than Rongker karkli mate arnam arni pen kachepamepon along hanve, vomut vokan anta par-e parvi saide. Lapen langthe langpong, lam adu anta mesen pusi chiniponlonglo. Karbi Anglong Autonomous Council pen kejongpon Arkoi niphai 5 lapen Thangthang niphai 5 arnisi Rongker karkli arni pathikponlo. Bonta Sot Recho arong along abangke labangso arni ke Rongker arkli pon un-edetlo. Athe kurusar atum apor kadure mate methang methang arong barim along Arkoi niphai 5 lapen Thangthang niphai 5 arni karklidun apor chetonvet ajok puta than pachiniponthu. nalo, Ridwan along le bil ri, jo apu donji, la ri donji, mo apu dame, mo ri dame, puchini longle, puchini longle. Pini mo apu nang sirim ri, ri sirim ri, apu nang sirim ri, ri sirim ri, paji pu, paji pu, paji pu, sirim. Pini nangli chihuplu banam. Kethe beri banam, hiding beri banam, makhai beri banam, maya beri banam, pan beri banam, chok beri banam. So than sime, so thili sime, la nang nang yome, la nang thang yome, la nang thang, nang thang ye thai ban tho, thili thai ban tho, nang thang ye ban tho, ban tho. Pini yo papi ke do ke nang, nang do ke nang. Akrong pok, akrong kami, alat kami akrong pok, akrong pok lan tu, alat pok lan tu. La kita dapat, dapat, dapat ni yo. Yo. Kita dapat, dapat, dapat ni yo, sanglok nang le api, nang le api, saksi nang le api, nang le api, hormai nang le api, hothai nang le api, te bolo nang le api, bosar nang le api, bolo nang le meten, kanang le meten, bolo nang le pare, kanang le pare. Yo, mo serami, roba mi, te serami, te sa, roba mi, te sa. La kita dapat, dapat, dapat nang putih pen, putih pen, putih pen, putih pen, putih pen, putih pen. Mo chethok aphi, aphi chado aphi, jadi aphi, ne pen, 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 chor. Yo mo, saksi ke yo longle, di ke yo longle, hormai ke yo longle, hothai ke yo longle. Mo bolo ke yo longle, osar ke yo longle. Netum rong isi, ro isi, nang don pharo le do, don sori le do. Nang korte do, nang mati do, nang tame don, don, nang dam, dam, tame. Yo. Choklem maling name, chodam maling name, choklem te arong, chodam te roi. Yo nang, beha tame, bepar tame, beha nang klem, bepar nang klem, de. Netum rong isi, ro isi nang jelo nang wang tame, jelo nang wang tame, jelo nang wang tame, jelo nang, jelo nang tame, de, jelo nang tame, de. Nang rong te, rok te, rong pakla nang, rok pakla nang. Rong pathir kenang, rok pathir kenang. Nang puthe, puthe, pimukrang, pimukrang, kurang siang, kurang siang. Tangte non malomso apor aphan birta mo ingtonik sena. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihen amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Ne pi alam ne chinghon chenam. Lammet ave te ili khei kangthe mate Karbi pu chipu un-e. Lasi lammet lamchong aphan chinghonvek nangji. Laso ateng pen Karbi Lammet Amei ningkan esek pen ameipi kepadoponji adim pherangke abitung pen kahumri dam. Lasonsi Thangthang achiklo niphai 11 arni lakha 21 Borjan MAC constituency angkang Rongthelu pathu aklam along ingdeng 32 ningkan esek ameipi Karbi Lammet Amei kepamanponji adim kekim kerang alir alon kipi ko-an ketang ma pu pherangke pen kahumri dam ahut Tirikam akongchunbang On Teron ahin pen nangkepachinidun ateng ke phan 70 an ke tanglo pusi nangthandun. Lapen Rongthelu ahavar along Karbi Lammet Amei kepamanpon ke ning karong thektik, chipu un-e set anpin pusi aning alam nangchethandun. Lapen un an ke mesen pen kepachunponji aphan jakong do-an bor-iponpo pusi ningjepon. Lapen Lammet Amei tiripi aro amei do-an lapen kethe keding kedo-an tame nangchetongdun-etji aphansi kachiningri padopon. Lasi nelitum chesik chedang abang ke kechun angdengsi dolo, ongdung nelitum chesik kedang tang-ik rangrang lo. Laso along nelitum rong rup aphan kachethan kachimum nangji ladak Lammet Lamchong Ameipi do, lasi ardi nangpidun nangji pu abang nelitum ningkan isi aphrang masi kachesik do ladak. Nelitum lasi arong arong, Rongthelu punon, Rongplimplam punon, Rongtheso punon, lapen Manja alom punon, nelitum arong arong kachethan kachimum abang ke chuning pensi kecheng dak Lammet Ameipi doji pu abang ke. Lasi rong alom kethan kemum sitame nelitum chethan chimum laplo. Anparta Borjan constituency angkang si doji Rongthelu. Apotsi Borjan constituency angkang arlo sitame ongdung atum ke kachinisi ke-onglo. Lasi nelitum ajat ahin pen sitame nelitum jasemet kachesik kachedang si dolo laso ahin ba. Oh, sir, tangte, la non alom la isi la amei pilo pute la ongdung Karbi Anglong arat la ove kimi atum ongdung la pindeng sumpot singthang the lason dokok ti lason nangli ahin pen pi than pachini la Karbi Anglong arat atum aphan la ove kimi atum aphan. Karbi Lammet Amei, ameipi. Pining sumpot chot kali, la Lammet Ameipi pulo tangte ove mi atum dun-ik ke, kedunde si ke-ong. Phan 100 pen phan 30 ta dundede. Latum neli arjuju, pi apotsi nangtum Lammet Lamchong Amei along dundedetlo. Bonta nangthakthak. Dun ta netum sone choipo, thekthe, hirjir ma ketok thek, lammet ma kaboche thek. Pusonsi nangthak-ik kok titi lapen ongdung atum ke therak duk titi pusi pu laso amei along kedun. Dun-ik haihe pusi pupo. Lasi pini neli nanglitum labangso apherangke akerap pen kapachini kangtung abang ke lahenlo. Karbi Lammet Amei pulo tangte Karbi alam kerai asong lo. Lasi isi akhei reng nangji pu tangte elam ekki kedovek nangji. Elam ekki jongsi kevirlo te isi akhei ta avelo, khei avelo te a-Karbi ta avelo, Karbi avelo te nangli neli ta avelo. Lasi ilitum labangso amei, asong ameipi along ilitum chetodun nangji, dun-ik nangji, komane ke tangka maha penlo, komane ke bidi sore penlo, komane ke kachetongdun penlo. Lasi jasemet la kethurmi ove mi atum nanglitum ameipi along vangnon, ajat ta klem-ik nangne. Dak Karbi alam kosonsi kechanji ma, kachingvai chingsai doji. Karbi alam kosonsi kachinghon nangji ma, laso kachethan chimum doji. Lahai along vang-iknon. Anparta la amei along nangdun pen nanglitum mohor nangchenepdun plep anta isi akerap lo. Amei along nangdun pen nangtum kengpak nangchebidun, alomso nangchebidun-ik thek seta lata isi akerap lo, isi akacheto lo. Lalo pu tangte la Karbi Lammet Lamchong Asong aphan kanghon kaparlo atum, Karbi Lammet Amei kachari atum sitame aning arong-ikpikpo. Nelitum ason la lammet kaboche atum sitame ning rung-ikpo. Lasi labangso ameipi along akebi pen ha akesar do-an aphurun sitame Lammet Lamchong kachinghon ajoine, epi alam akai kereng nangji pu ajoine, dak kevang-ikpetji aphansi choningrilo. Lapen laso along jasemet nim alam van-ik nangne, komane Hindu, Christian, aron kimi ta van-ik nangne, komane ke rat chari amen ta van-ik nangne, BJP, Congress pen chenglo, kopine asong pusitame ilitum van-ik nangne, keduk ketlang alam van-ik nangne, ilitum areng ke-ik areng kelok, ajon kethi ajon keding, ilitum kadokave lahai chipu-ik-e pin pen epi alam alammet aphan kachinghon amen pen ilitum ladak vang, laso akemang pensi vang-ik nangji pusi nelitum tirikam pen nangchoningri-iklo. Lasi kejutsi abang ke la aro atum do-an atum sitame vang-ikvek nangji, lapen longri amei atum sitame vang-ikvek nangji pusi nelitum tirikam ahin pen choningridun-iklo. Athe nanglitum apharman si kesik kedang apotsi Karbi Lammet Amei aro longri amei atum an abang ke ladak Rongthelu aklam along vang-ik nangji pusi neli ahin pen choningri. Lapen pindeng abang ke ilitum non apor abang ke pindeng kachingthang si ke-ong-e ke-onglo. Tame laso along Lammet Lamchong Amei ahut sitame methang apindeng pen vanglo te nelitum tirikam ahin pen sitame. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abang ke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.